Люба бастакытын айанныыр. Сүрэ, сүрэ, сүрэ айаҕар таҕыста, куттанар. Тоҕо катер суоҕуй иҥ диир, чэтигирдик. Таас бөҕөтө. Моториспыт ким диэний? Петр Васильевич. Петр Васильевич да билигин биһигини көтүтэн второйга тириэрдиэхтээх. Ямахабыт тон күүһэ тоннааҕын олох түргэн буолуохтаах. Кыһыл илигинэн аспар Сөп, заправкаланабыт бастаан. Уу бөҕө кэлэ турар. Онон оттон буолуох э, уруккутаттан туох диэххэ сөбүй. Граф анныттан барар буоллахпытына олох бу туллук туллукка киирэн туллуктан айанныыр буоллубут. Люба кыыс бастаан айанныыр, онон дьэ мөһөөччүктэн алаадьыта хостоон эбэтин биэрэгин аһатар. Бэс ыйын 27 күнүгэр дьүөгэбинээн Слепцова Любовь Ильиничналыын Беляев Петр Васильевич сыыдам мотуоркатыгар олорон бииргэ үөрэммит дьүөгэбитигэр Олесова Наталья Николаевнаҕа иккис хомустаахха сынньана, сылаас ууга сөтүөлүү, торуой туһунан киинэ уста, дьону-сэргэни кытта билсэ, алтыһа айаннаатыбыт. Таптыыбын кылгас сайыннар, Тыас төрөбүт дойдубун, Көмүс үтсүнүй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Көмүс үтсүнүй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Сипсийэр сугун аргыстаах, Тулалыыр бу кэритиэбин, Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Туналыйар налыалар, Торҕон солтонон тустары, Тымпы күөлүгэр талалар, Тыл көлөһүйэ умсары. Тымпы күөлүгэр талалар, Тыл көлөһүйэ умсары. Иккис хомустаах олохтоох администрациятын музейын специалиһа Сивцева Надежда Ивановна бүгүн биһиэхэ бу второй хомустаахха баар түгэннэри барытын көрдөрөн кэпсээн биэриэҕэ. Икки сыллаахха бу мантан сэриигэ барбыттар эбит. Ол иһин бу ытык миэстэни биһи кэриэстээммит бу кинилэр хаартыскалара бастакы туохха хомуурга барбыт саллааттарбыт уонна бу быйыл бу туох туруордубут маҥа тааска бу бэлиэ сурук бу манна буллана биһиттэн бу нэһилиэктэн 120 киһи ыҥырыллыбыт. Онтон буллаҕына туох 97 киһи уоттаах сэриигэ сылдьыбыт, 23 трудовой фроҥҥа сылдьыбыттар эбит. Онтон буллаҕына сураҕа суох ол 120 киһиттэн ыҥырыллыбыт дьоннортон 61-дэрэ сэрии толоонугар хаалбыттар эбит. Уонна 38 киһитэ бу сэрииттэн төннөн кэлбиттэр эбит. Хайыгынан барбыттар эбит. Оччо элбэх улахан хайык баар эбит. Хайык Төрдүн дии. киһи батар. Ону дьэ маны эрдэннэр Ээ, да. Аха. Ону манна бу манна эмиэ хайык оҥоруохтаах. Ээ, макета бытта. Аха, улахан хайык оҥорбуттар. Үс дьоннор бу хайааннар. Ол кэнниттэн арыы эрии бүппүтүн кэнниттэн арыы кэнники соҕус сэбиэскэй туохаҕына арыы кыра хайык оҥорбуттар эбит. Наар онон сылдьаллар эбит. Ону кыраат биэрэрэр тиийэллэр уонна онтон дьоннон военкоматыгар тиийэннэр онно дьэ бэлиэтэнэннэр дальше куоракка киирэллэр эбит. Машалаах эһэ ээ Мишабыт тураллар кэтэһэн дииллэр. Манна кэллилэр таһарааза дьэ хайыыллар оҕолор сөтүөлүүллэр иҥииллэр. Атаак урукку оҥоһуллубут туохтар ол уу дьэ барбытын биирин эрэ булбуттара. Уонна ол хайааннар бэйэлэрэ бу оҥорон биэрбиттэр. Оҥорон биэрбиттэр дьэ. Тэллэйдээхтэр. Первое здание второй Хомустахской средней школы построено в 1931 году по инициативе героя гражданской войны Гаврила Васильевича Егорова. Второй Хомустаахха үс учаастак бар үүнэр олох диэн. Уонна буойун уонна тараҕай. Ону бу оскуола аан бастаан үүнэргэ тутуллубут. Ону бу икки 1931 сыллаахха тутуллубут бу оскуола бу аан бастаан бу туга кыра бур эрэ. Онтон көһөрөн аҕалаллар. Көһөрөн аҕалан баранна бу манна бу салхааһын оҥороллор. Ону бу аан бастаан Бартыһаан Дьөгүөрэп үүнэр олохтоохторугар тиийэн Уус Алтан киһитэ ону үүнэринэн через сылдьар эбит. Онно сылдьан эрэ дьэ ол хайыыр эбит. Оҕолоргутун оскуолаҕа үөрэттэриэххитин баҕараҕыт дуо диэбиттэригэр дьоннор оттон биллэн турар оҕолорун үөрэхтээх оҥоруохтарын баҕарар буоллахтара. Дьоно баҕарабыт диэбиттэрэ оччоҕуна хас биирдии ыал аайыттан маннык туох хомуйаллар эбит. Мас мас ону маһы киллэрэ уонна 2031 сыллаахха саҕалаан бараннар күһүн уже оскуолаҕа киллэрэллэр. Тугун түргэн? Түргэн баайдык 31 сыллаахтар. Онтон дьэ бу кэнники холкуостааһын, нэһилиэнньэ улааппытын кэннэ бу үүнэрэ үүнэртэн специально бу оскуоланы көһөрөн аҕаланнар дьэ манна оҕолор үксэ нэһилиэнньэ манна баар буолан оҕолоро манна үөрэнэллэр. Дорооболорут! Туу хомуйаҕытый? Эй, сэбирдэхти. Хара хаптаҕа сэбирдэҕэ да? Тилээ бу. Бу бол кыһыл буоллаҕына тилээ сиэбит. Ону хомуйа сылдьар. Ким диэҥҥитий? Мин Протопопова Татьяна Ивановна. Ээ, Татьяна Ивановна. Мин була бу туру хомустаах уста кэлбитим бүгүн. Туохха передача таһараарыбын. Син астаах гынан баран арыйдаҕына туохту? Мөлтөх. Ээ, хордьо хоҕус дии. Мин эмиэ дьиэм таһа бытаххай баайа. Быйыл Кыайыы 75 сылыгар биһи нэһилиэкпитигэр түөрт ветеран тыыла баар уонна 12 сэрии оҕолоро. Бу Жирков Афанасий Дмитриевич дьиэтин таһыгар кэлэн турабыт. Кини билигин 86-та, онтон Прасковья Аммосовна 64-тэ. Килиэп биһиэхэ бастаан маҕаһыыҥҥа атыыламмат элбэхтэн дьоннор маннык оҥостоллор эбит. Ээ, дьэ эрэ билэр Килиэптэрин халыптарын бу манна лиискэ хайааннараннар угаллар. Ону баллар оттоллор. Ээ, иннэ оттоллор диэ. Бу буллаан били туох диэххэ сөбүй? Бочканан оҥорбуттар дии. Бочканан оҥорбуттар. Ээ, дьэ, рационализатордар эбит олох. Туох быйыл Кылгас Ньукулай Протопопов Николай Николаевич 120 сааһын туолбута. Ону булана оҕолоро кэлэннэр бу биһи нэһилиэкпит ол Николай Кылгас Ньукулайы убаастаан, ытыктаан, чиэстээн Кыайыы 75 сылынан кини буолла сэрии саҕана холкуос председателэ эбит. Бу дьон бу нэһилиэнньэни аччыктааһынтан быыһаабыт оҕонньор кини эбит. Председатель балыктаан дьоҥҥо бэйэтэ ис-иһиттэн маннык үчүгэй баайы майгылаах, дьону убаастыыр, ол иһин дьоннор эмиэ кинилэри махтал курдук хайааннар чиэстээннэр быйыл киниэхэ анаан туох оҥорбуппут ытык киэһэтэ. Ону оҕолоро кэлэн бу аан бастаан бу кини туппут дьиэтэ бу баар. Бэйэтэ уус баҕайы оҕонньор эбит. Дьоҥҥо ону-маны остуол, ыскаап бөҕөтүн оҥорбутун барытын биһи хаартыскаҕа маны ыалларынан кэрийэ сылдьан түһэртээтибит, аҕыйаҕы буллубут сөп. Уонна Уус Алдаҥҥа Баатаҕай диэһигэ Тумулга иин бараммыт эмиэ онно эмиэ аймахтар иин бааллар эбит сөп. Онно эмиэ сунтуук дьааһыктарын, иин музейга үчүгэй баҕайытык хранникына сылдьаллар, уура сылдьаллар. Онтуйун булан ылбыппыт. Уонна бу дьиэтин кини дьоҥҥо биэрэн баран бэйэтэ бу саҥа дьиэ туттубут. Кэнники дьиэ. Бэйэтэ илиитинэн тутан уус бу булууһа олох билиҥҥээҥҥи дылы тутта сылдьаллар этэ бу маҕаһыын эрдэҕинэ бу пока чааһынай маҕаһыын буола сылдьыбыта. Онтон биһиги үөһэ көһөн таххыбыттар. Куорат уонна Нам түмсүүлэрэ бу Торуойтан төрүттээх дьоннорбут өйөөһүннэринэн, кинилэр инициативаларынан бу нэһилиэкпит аллара өттө үчүгэй тупсаҕай буоларын туһугар бэйэлэрэ ыҥырыы таһаараннар нэһилиэк ыччатын, олохтоохторун ыҥыраннар бу бэйэлэрэ күүстэринэн бэйэбит нэһилиэк барыта таххан ыраастаан, маһын кэрдэн, ыччаттарбыт бэйэлэрэ тыаттан кэрдэн киллэрэн, кырааскалаан иннээн барытын маннык тупсаҕай гына оҥордулар. Уонна өссө даҕаны билигин өссө бэрт ситэриллиэхтээх. Хаччы көрөн. Күрүөлэммитэ. Батта киһи хуох диэн хайа бааллар курдук көстөр буоллаҕа диэн баар диэн. Бу көрөр дьиэҕит оттон биһиги Наммыт улууһун биир биллэр мелодист, ырыаһыт Слепцов Гаврил Гаврильевич дьиэтэ Дьиэрэҥкэй. Бу дьиэҕэ кини олорбут. Ити да тэлгэһэтигэр киирэ сылдьабыт да, көрөбүт да, устуохха дии. Дьэ бу Слепцовтар тиэргэннэригэр киирэммит уста сылдьабыт. Оттон бу кэнники дьиэлэрэ аҥар өттө маҕаһыын буолан турбут эбит. Дьэ манна от бөҕө үүнэр эбит буолбат да бу. Маны хайа эрэ дьон оттон охсор буолуохтаах бу. Уу, наһаа да хойуу. Диэн маннык устан көрдөрүүм эрэ бу. Бу үлүгэр хойуу от бу. Дьэ, дьиктитэ диэн манна бу Слепцовтар тиэргэнинэн таһыгар аһаҕас турар кладовкаҕа киирэн көрпөр доҕор дьэ уус диэн ууһа уустан уус оҥорбут ыскаабын үөһэ өттүн бу түбэһэ түһэммин уста турабын манаттан биллэн туран аллараа өттө суох оо дьэ алдьархай бухатыыр били ыскааптарга даҕаны дьоҥҥо бухатыырдар улахаттар баалларын курдук манна ыскааптарга эмиэ оннук буолар эбит дьэ мин маннык улахан ыскаабы көрө иликпин Уулусса устун хааман иһэн, Торуой устун уулуссатын устун хааман иһэммин дьэ бу алҕаска эмиэ биир былыргы дьиэни түбэһэ түһэн уста турабын. Манныктан биллэн турар туох историялааҕа эбитэ буоллар билбит киһи кырачаан бу маннайгы кимнээх олорбут дьиэлэрэ эбиттэр буоллар. Ону ал аттыгар улахан эмиэ дьиэ турар. Аны дьэ хааман иһэммин, аны тыыга этиллэ түстүм. Бу маһынан таныгы оҥоһуу гынан баран наһаа үчүгэй. Аны ууга ыытан баран манна уста романтикалаабыт киирбэттээхэй да буолуо эбит. Ретро наһаа үчүгэй дии, өҥө игин. Олорон бар. Төһөлөөх элбэх киһини тиэйбитэ буолуой, үөрдүбүтэ буолуой, билигин барахсан отто быраҕыллан тураахтыыр. Бу биир ытык миэстэбит диэн биһиэхэ буолар бу Кыайыы күнүгэр биһиги бастаан аллараа били Үрүн Эбэҕэ баар Мэҥэ Тааска сылдьабыт. Ол кэнниттэн бу манна кэлэммит дьэ эмиэ ахтан санаан ааһабыт. Бу буоллаҕына биһиэхэ 38 бэтэрээннэр били сэрииттэн төннөн кэлэллэр. Уонна олохторун халҕаан, үлэлээн-хамсаан, уонна бэйэлэрэ бу туппут памятниктара. Ону биһиги олох аллаппакка хайаабакка олох бэйэлэрэ оҥорбут туохтара кэриэс курдук илдьэ бу суругун эрэ уларыттыбыт. Маладьыастар дии. Саҥардан биэрдибит. Ону маны уоттаах күөстээх курдук эмиэ оҥоруохтаах этибит. Ону барыта ыксал тиэтэл бөҕө буолан. Хайа успейдаабатылар. Ону бу бэйэлэрэ дьэ тутан хабан оҥорбут туохтарын сэриигэ баран баран өлбүт буойуттарбытыгар анаан диэннэр оҥорбуттар эбит. Бу бэтэрээннэр. Леонтьев Николай Еремеевич диэн бу уулусса аҥарыттан Леонтьев уулуссата диэн. Бу бу кэлэр. Молодежная. Кини аатынан. Бу гражданскай сэрии хаҕына били улахан туохтар хайдыһыыларыгар били бандьыыттар кинини тыллаан биэрбиттэр. Ону бандьыыттар тутан ыланнар өлөрбүттэр эбит. Бастакы буойун, кини аатынан билин буойун диэн учаастак. Кинини ти буойун дииллэр эбит да? Буойун, разведчик диэн. Чэ, билигин дьэ бу Иннокентий Иннокентьевич Готовцев диэтиэр кэлэн турабын. Манна былааныттан Нам улууһун дьонуттан билэр буолуохтааххыт. Киниттэн хомуска импровизацияны бастаан кини хаҕалаабыта уонна билигин оттон хомус оҥорор. Ону бу бэйэтэ оҥорбут улахан суон бэйэлээх үчүгэй баҕайы дьикти дьиктитик чочуллан оҥорбут тугу көрөбүн сэргэни уста турабын. Биллэ туран оттон былыргы ботах аныгы, ол гынан баран аныгы даҕаны сэргэлэргэ маннык кыһаллыылаах уонна маннык элбэх мындыр ойуулардааҕы көрө иликпин. Сөп, дьэ бу билигин биир өтөх курдукка кэллим. Манна иккис хомустаах герой ийэтэ Копырина Ирина Андреевна олоро сылдьыбыт, оҕолорун улаатыннарбыт, киһи оҥортообут сирэ бу буолар. Манна дьиэтин онно бу буолан. Арааската көһөрөн атын сиргэ илдьибиттэр быһыылаах. Акалаада эрэ хаалан турар. Онно биһэргэлэрэ үчүгэй баайы сэргэбит эмиэ. Хопкуоска киниттэн өр сылларга үлэлээн чемпион телятница, доярка буолан сопхуоһу өрө көтөҕөн үлэлээн олорбут киһи буолар. Нам улууһун Хомустаах иккис нэһилиэгэ олус кэрэ айылҕалаах, дьоһун-мааны дьоннордоох ытык историческай суолталаах сир буолар. Бу нэһилиэк Дьокуускай куорат төрүттэниитин кытта ыкса сибээстээх. 1632 сыллаахха нуучча хаһааҕа Петр Бекетов Мурчуку сиригэр Кулун тутар диэн сиргэ кириэппэһи туттубутунан барбыттар. Учаастакпытыгар буойуҥҥа кэллибит. Киирээппитин кэлээппитин кэннэ дьэ бу буойун 1632 сыллаахха тэриллэн, үөскээн, тутуллан турбут эбит. Хомустаахтан били Прокопьев Карл диэн географ учуутал баар ди. Аха. Ол кини кэлэн хайаабыта туруорбута. Бу тааһы. Аха. Бэйэтэ үбүлээн туохтан суруттаран оҥорон хайаабыт. Ону бу били Оччо бастаан бу таас бастаан таас Аха, бастаан бу сиргэ бу бу таас туппут. Быллана. Исторический. Бу 2632 сыллаахха Петр Пикетов кэлэн манна бастакы острог түһэрбит сирэ. Оны бу второй хомустаахха икки сиргэ тур острог икки сиргэ көспүтүбүт. Бастаан анараа били биэрэктэн киириигэ манык Үрүнэбэ диэки киириигэ манык ырааһыйа баар. Ол ырааһыйаҕа туох бастаан онно тутуллубут эбит. Онтон ууларын иһин били манна көһөн кэлбиттэр бу буойун диэки. Уонна бу манан буойунан эмиэ манан турбут эбит миэстэтэ. Аны икки сиргэ турбут диэннэр докумуоҥҥа киирэн турар. Онтон буллаҕына бу 2015 сыллаахха Ньургун Тимофеев үбүлээн туттарбытыгар кинилэр өбүгэлэрэ маннааҕы ийэтэ ийэтин ийэтин дойдута ол иһин биһиэхэ кэннэ манна кинилэр куруук спонсордыыллар көмөлөһөллөр эбит кинилэр бэйэлэрэ бу үбүлээн хай туохтаан туттарбыттара. Туппут туохтара. Кэлэн аһыллыытыгар сылдьыбыттара аҕалара уонна бэйэтэ эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Ону бу миэстэҕэ дьиҥинэн туох буолуохтаах музейнай туристическай туох курдук оҥоруохтаах. Бу саха балаҕана буоллуна нуучча диэтэ. Хаһаактарын буллана нууччалар буллаа дии. Ол иһин аны буллана куоракка казачестволар бааллар дии. Олору кытта сыаттаһар этим. Олор кэлэннэр бу маны сыл аайы манна кэлэннэр хайыыллар. Нэһилиэк күнүгэр уонна манна лааҕыр оҕолорго военно-патриотическай туох ыыталлар лааҕыр. Ону ыытаннар хайыыллар. Аһыллыытыгар Сазима аҕабыт кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэн манна крещи гыммыта аһыллыытыгар. Куораттан. Нам улууһугар Мыымах кинээс сиригэр биһиги туох туттубут диэн Кириэппэстиэ Ону онно бу дьоннорун испииһэгин бу дьоннор бааллар диэн бу испииһэктэрин түһүктээбиттэр. Сөп сөп. Бу буолла 375 сыл юбилейнай нуучча сирэ саха сирин кытта холбоспутугар онно аналлаах юбилейнай туохха. Буойуҥҥа биир былыргы дьиэ бу турар. Уол аттыгар биллэн турар оттон сыспай сиэллээхтэр, хороҕор муостаахтар, мустаннар, сөрүүкүү сынньанар сир оҥостубуттар. Сөпөн уол аттыгар буоллаҕына так скол колос диэн колос диэн хас эрэ сыллаахха бу сэргэ турбут. Сардаана сиргэ эрэ үүнэр диэбиппит тэлгэһэҕэ бу курдук кытаран, чэлгэйэн, тэтэрэн ахан тураллар эбит. Ээ, дорооболору. Мин Торобукина Клавдия Афанасьевна диэммин. Бува Торобукин Хэмэн Хэмэнэбис баһылыктыы сылдьыбыта. Мин буоллаана бэтэринээрбин. Бэтэринээринэн үлэлээн кэнники били оҕолорум наһаа бытаххай буолаата дьэ саакпын. Сааттан түмүктээбит. Алексей Алексеевич Курбуһахха оччо баһылыктаабыта. Аба Хубуяшина. Ээ, сөп, оччолор. Оттон уже доруобуйата айгыраан онон уурайбыта. Сөп. Ото бу сардаана бэйэҕит үүннэрбит түөрэн Бу аҕалан. хардааданы мин олох үүннэрбити сүрбэччэ сыл буолла. Бу быйыл оһуо ыйтахпыт. Дии, олох. Өссө наһаа үчүгэй этэ, ити бу өссө өлөр этэ. Аа, оннук арыы хойутаатыбыт дии. Арыы хойутаабыккыт. Чуут-чуут эрдэ Хаамай элбэх төбөлөөх 12. Аны буойун диэн аат буоллааны били туох гражданскай сэрии хаҕана биир туох бассабык Киһи буоллаҕына разведкаҕа барбыт Суоттуга, буойун диэн хос ааттаах эбит. Ол барбытын ол туохха Суоттуга тиийбитин билэр киһитэ этэн биэрэн тутан ылбыттар. Оо, тыллаан. Ол ону Суоттуга өлөрбүттэр. Ол киһи аатын олох умнан Хонтуора иннигэр баар этэ да Ол киһи аатынан бу буойун диэн буолбута. Олох төрүт биһи кыра эрдэхпититтэн буойун диэн. Буойунан эрэр. Оттон дьиҥнээх бу буойун историческайа буоллаҕына туох ити старай диэн кыра арыылаахпыт арыы бар. Ол онно бастаан куорат туохтар хаһаахтар кэлэннэр туох түһэрэ сылдьыбыттар строт оҥоро сылдьыбыттар. Онтон манна куорат тутаары гынан бараннар былыргылар да өйдөөхтөр дьэ бытыылка быраҕаннар бу кэнэҕэски манна кыайан куорат турбат эбит булар эбит диэннэр тохтотон кээспиттэр. Ол иһин ити арыыбыт аата старый ити. Ол аатынан турар. Билигин да баар. Онно бэлиэ мас саайбыттар, ону хаһан эрэ кэлэн көрдүү сылдьыбыппыт да булбатах. Ону бу манна хаһан эрэ биһи кыра эрдэхпитинэ биһи үөһэ уһуллар мырааҥҥа ийэм оонньуу иһин бара сылдьаммыт ону-маны булар этибит. Оказывается, ити туохтары кытта биһиэннэрэ били муомахтаах эриилэһэ сылдьыбыттар. Лаха умай киһи муоҕун иһин булар этибит уонна маннык. Тоноҕос ини. Билим көстүбэт буолла, барыта көмүлүннэ. Мыраан иһэ уһуулла сылдьар. Көмүллүбүт дьон дьэ. Сөп, сөп. Манна хас сыл олороруй билигин? Билигин манна буолла сэттэ ыалбыт. Эһиги сайылыыр кэлээт кыһын эмиэ кыстыыр. Биһи сайылыыр кэлэбит. Бэйэҕит Намҥа бааргыт. Бэйэбит Намҥа баарбыт. Бастаан оҕо үөрэттэрэбит диэн барбыппыт, онтон ыла онно. Манна хайын, хайын дьэ ол үүнээйи үүннэрээри дьиэххэ үүннэрээри диэн кэллим. Олох дууһалыын кэлэн сынньанар буоллаххыт. Ынырык олор мин хаас хаар уулунна да все тураах курдук көппүтүнэн Ото курбуһах уола Курбуһах уола бу ыаллыбатаа буолан дойдутуттан кэлиэ суохтаах. Бу эн чугас сирэ диэн Намҥа таҕыста. Күрээн иккитэ пөлөсү. Онон өссө буолар. Биһиэхэ манна бастан да дояркалар бааллар этэ, сылгыһыттар да бааллар этэ. Бу Көстөкүүрэп ким Проня диэн уол бу уоннаах оҕотоон кыстыыр манна. Ээ, итиннэ кичкэлэһэ биир артыбыта хуохтар эбит. Бэйэтэ. Эдэр уол. Эдэр. Атын Сүөһүлээх тутугуйду. Сүөһүтэ гинэ хуо ыарыһах. Ээ, барахсан. Ыарыһах буолан. Урук оттон хин баар этэ. Кини олорор ол аҕатын дьонун дьиэтигэр. Уонна бу Пономарев Толя быйыл аҕа кэлбитэ. Бу баларга баар үчүгэй баай былыргы ыскаап диэннээх. Эһи былыргы миэбэллээххит туох эмит өбүгэлэртэн хаалбыт? Суох, барытын үллэстээ биспит. Олорор кыстыы сирбитигэр илдьибиппит чээ. Кыстыы сирбитигэр оттон иттэхтэрэ дьоҕолор. Сөп. Чэ махтаал. Чэ. Дорообо. Ээ, бу манна турбута. Ээ, алта кырыылаах эбит. Бу манна ыска. Кимиэхэ баар? Петяҕа. Жүзүккэ маннык Аа, тутуну кинилэр краскалаабыттар этэ. Маммаан. Это бу ыскаабыттан кырадардану касаанынан ол эбэм диэри мамабыттан инне диирэтэ. Уандан найахы тутуохта оҕонньоро манна второйга хас үс тыгырга хас тыгырга оҕолбут манна манна Эйэхэ оҥорбута атын этэ. Эйэни атын дии, кыра матта. Манна улахан тугу да билбэт. Бу бэйэтин урукку былыргы олох бастакы краскатынан турар дии. Олох наһаа үчүгэй бу сохранили. Көрүөххэ эрэ чугастан устуохха. Ээ, күн күн тирээни таххан кэллэ. Кырыыбалыы бу угольнай баайытык таххан кэллэ дии. Сөп, аны туран дьэ маны. Бу краската буоллаана кирпиччэ. Ээ, дьэр краска туһунан кэпсээн эрэ бу. Мин элбэх ыскаабы... Кирпиччэнэн оҥороллор үһү Кирпиччэнэн краскалаан бараннар таһынан лаахтаан кэбистэхтэринэ бу маннык таххан Ээ, оттон бу харатын тугунан краска? Харата була чистай бэйэтин харатын. Аха, онтон бу от күөх баар дии От күөх красканы... Бу от күөх тугунан оҥороллор ини билбэтим куллук От күөҕүн ити Ити ол краската кобория хаал көмүс курдук этэ. Көрбөйө көрөр даҕаны. Килэпэчийэн Ханныга тааны? Ити ойуку киэнэ. Бронза краска, били бороһуок краска баар этэ бытта бу. Арипа хайан бараны краскалыы. Ээ, ити тугун оһуорун диэ. Бу. Эдии Катя манна баар этэ, ханна имбитэ юбилейдээри бэлэппитти баар этэ. Шура Ээ, Шура инньэ диир этим, аны кирпичэни ааланна, кирпичэнэн туохтааннар Ол иһин даҕаны билин кыра наар маннык хара буолар сеп уонна кытаххай буолар. Оруобуна дии бу, оруобуна. Буот күөҕэ наһаа үчүгдүк көстөр дии. Уонна бу бэйэҥ кэнники бу тутаахтаан биэрдиҥ да. Историческай Дьэ, бу Николайга киирэн ыскаап эрэ буолбакка аны остуолун өйдүү көрдүбүт, тэптэ бэлиэтии көрдүбүт, онно да ол көрөммүт дьэ билигин да онтон аны тугун устан эрэбит. Кини остуолун. Бу кини Николай бэйэтин өбүгэлэрэ, эбээтэ, эһэтэ аһаан олорбут, бырааһынньыктаабыт, күннээҕи аһылыктарын аһаабыт остуоллара буолар. Уонна бу ыскааптара. Ыскаап наһаа үчүгэй. Бу уһуллаары турбута хас да сыл буолла это. Уонна ити суллубакка турар. Сөп, дьэ бу мин көрдөхпүнэ, Буойуҥҥа хаамай кырдьаҕас дьиэ курдук дии. Хаамай кырдьаҕас. Ким олорбут эбитэ буолла? Паньковтар диэн дьоннор олорбуттара. Паньковтар диэн туох дьонноруй? Манна совхозка үлэлии сылдьыбыттар колхозка. Ээ, улахан ба дьиэ олорбуттар. Дьэ, иһин кыанар оҕус дьонно эбиттэр дуу? Ол дьоннор барбыттара дьэннэ биһи олоро сылдьыбыт. Сэмэһэттэр. Эһэбит ылбыт этэ ол. Атыылаһар. Атыылаһар. Дьэ, оччолорго төһө сыанаҕа турбут эбитэ буоллар, интересно. Ону билэҕин дуо? Ону олох өйдөөбөппүн төһө сыанаҕа. Бэккэ гынар арааһа ынахха иҥин атастаһар. Ээ, буолуо дии. Оннук атастаһаллар этэ. Вот ол онно атыыламмычча. Бу дьиэҕэ олорбут киһи элбэх. Ээ. Ол биһи кэннибититтэн дьээгэлэптэр олоро сылдьыбыттара. Оло билин ол туспа дьиэ туттан, балаҕан туттан олороллор. Онтон бу дьиэ буоллаҕына олох биһи кыра эрдэхпитинэ тутуллубут буолуохтаах. Олох өйдөөбөппүн. Оннук эрэ истэр эбит. Истэр этим дьэ. Ким Хаабыһап оҕото диэни билээммит да? Оготоев. Оҕото, оҕото. Хаабыһап Киэсэ паапата. Ээ. Ол кэпсиир этэ. Бу дьиэни кини тутуспут эбит. Наһаа үчүгэйдик туппута билиҥҥээҥҥэ дылы уһуллуга. Оччоҕуна бу маһа игин барыта манан маннааҕы да или көһөн Маһа кэлбэтэ? игин бу барыта бээлэрэ мыраантан, бэртэн илиилэринэн эрбээн туппут дьиэлэрэ бу. Оһуобай үчүгэйдик туппуттар. Оны ити сампаардаах. Дьэ билин ини иһин көрүөххэ дии. Ампаара булуустаах. Иһин буллаана онон киирэ буппулуйта хатаанна. Чэрэ. Аппааныга уол көтүрэн бараары гыммыта муххаала буола. Э? Бу дьиэни. Бу дьиэни. Уонна ылбатаҕа дии. Ол онно бу көтүллэн баран бу ол онтон бу хуллан турар. Ээ, онтон Ата хуллуо суоҕа эбит. Ээ. Былыргы ампаар ол кирилиэстээх игин үчүгэй баар. Ити бу ампаары үргүллүү ол ампаары ол турар бу бэтэрээтэ буола күүлэ курдук. Үчүгэй кирилиэстээх ини. Ампаарын иһэ булуус. Кирилиэстииллэр игини. Биһи манна олорон Оо, киэҥ-куоҥ кирилиэс эбит баттаба. Аа, киэҥ-куоҥ биһи манна ыаллаах буола оонньуур ити. Ити мартын муосталаах этэ. Үчүгэй баайы этэ. Аа, туран бу Бу буоллаҕына бу дьэ ампаар манна һээкэйдэрин барытын уураллар уонна өссө булуус эттэрин-астарын онно уураллар. Өссө бу манан ити чороҕор тоһоҕо көстөр дии мас. Ээ, бу мас тоһоҕо. Аһа, ити буоллаҕына туох этэ далбыыр этэ. Мин оннук өйдүүм. Ээ, манан туох үрдүгэн туох Аһа, эрэ бар. үрдүгэ һээкэйи бу уураллар били уу Ол кэлээ биир диэбит дал дии. дугун киэн ити тостон ити түспүт ол Аа, онно ол баар дии. тостон түспүт ити. Аа, сөп сөп. Наһаа үчүгэй тутуулаах дьиэ. Үчүгэйдик туппут буолан бу олох хамнаабакка турарбыт да. Ити дьиэтин түннүгүн ити алльаппатаа буола хамныа суоҕа эбит. Ити ити мин даача оҥостон олорор дьиэм ийэм өтөҕө Чемезова Марфа Петровна уонна быраатым Никифор Афанасьевич кинилэр олорбуттар онтон кинилэр ити барбыттарын кэннэ мин кэлэн олорор. Сайын аайы кэлэҕин. Сайын аайы кэлэн. Буойун холкуос хорсун буойуттарыгар аан бастаан турбут сэргэ. 1932 сыллаахха бу тутуллубут сэргэ, ону үчүгэй баайтык бу тулалаан күрүөлээбиттэр, онтойдоруттан бу эргэрэн, бу быйыл оҥорбуттар быһылаахпыт да. Быйыл Кыайыы 75 сылыгар анаан бу хаҥалыттан үчүгэй баатык Мантан барбыт дьоннорун Ээ, алдьархай элбэх, кыра туохтан алдьархай элбэх эбит дии. Оо, дьэ наһаа үчүгэй да хос ааттар бааллар. Мин хос ааттары наһаа сөбүлүүбүн. Кылак, Туостайбан, Дадык, Дыдык, Бурҕачаан, Боччук уола, Кэлимсэ. Ити хос ааттара. Эп оннуттан биллэн туран үчүгэй ааттара толору суруллан турар. Дьикти үчүгэй. Иһин бии кулууп этин. Оччоҕуна Буойуҥҥа бастакы кулууп бу турар да? Буойуҥҥа бастакы дискотекалыы кулууппут бу турар. Кулууп. Аха. Адьакка күлэ күлэ да күлэ манна мин. Манна күлэ наһаа үчүгэй музыкалар тыһааччылар ала. Бу кулууппут бастакы. Уай кэсэ төһөдө Кулуубум бу ой бааны төһөлөөх аспытым буолуо. Манна Дьэ, аан, аанын арыйан көрдөрөҕүн дуо? 80-е годы, да? Убайкан арыйыахха. Наташка хас сыллаахха ол? Ата мен баннаҕан аҕуону сыллардаахха була. Сэтте ону сыллардаахха була. Сэтте ону сыллаахха оскуола кирим сэтте он алта ыйын сыллардаахха була дии. Түй. Э, Бу олох маннык. э, сөп. Аха. Чэ буоллун, киирэн көрүөххэ. Ол да хылларга туох ата кирдэ. Бу 70 сыллардаахха бу буойун учаастагын кулууба. Дьэ манна бары кэлэннэ киэһээтин дайааркалар сынньаналлар. Хаҥа дьылларын иин кэлэннэ манна ылаллар. Елка туруоран кэлэннэр уонна дьэ чиэстииллэр бастын дайааркалары уонна дьол кэнниттэн үҥкүү. Наһаа үчүгэй этэ. Көрүй бу. Ону түннүгэр элбэҕин көрүн эрэ. Түннүгэр элбэҕи кыдьык даҕаны. Оннука киэн буолла, биир кып-кыра буоллахпытчы, манна кып-кыра киһи төһөлөөх манна ону ортото манна оһохтоох этэ һэ. Дьэ ол тула үҥкүлээ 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 наһаа үчүгэй. Аны үрдүн көрөр олох халлаан күөҕүнэн кырааска. Оһоҕо манан турбут эбитчи, көрүн эрэ бу оһоҕун Кэнники барахтаммыт. Дьэ манна бастыҥ үлэһиттэрин чиэстииллэр. Мунньах мунньах боҕото буоллаҕа дьэ манна. Киинэ иин көрдөрөллөр дуу? Киинэ иин манна көрөҕүн. Хаама сэргэхсийэр сирдэрэ бу. Дьэрэ, киирэн мана үчүгэй батык өссө олох бу батта үчүгэй батык баттаппытынан тураллар дьэ киирэбит буоллаа дьэ. Дьэрбилин киирэбит. Аана ээ аана олох сабыллах хайаан хаалбыт. Бу мин убайым Габышев Иннокентий Егорович. Бу кини оҥорбут килиэбэ. Ханна оҥороруй ити? Тимир оһоххо оҥорор. Ээ. Кинилэр учаастакка олорор буоллахтара дии. Күн аайы антах маҕаһыыҥҥа бараллара ыарахан. Ол иһин ол тимир оһоххо бэйэлэрэ маннык килиэп охсоннор оҥороллор эбит. Былыргылыы. Былыргылыы. Ону бу халыыба олох Олох атын дии. Улахан. Бу былыргы туох эбит. Былыргы Биис халыып. кутах да халыып да. Халыып та көрүөххэ эрэ угаар. Халыппын көрдөр Халыыппын көрдөрүөххэ. Онно иһирдьэ баар. Иһирдьэ диэ. Киириэххэ да иһирдьэ. Билин дьиэҕэ киирэбит. Бу мин убайым дьиэтэ. Мин убайым наһаа мааны этэ. Мааны ыаллар. Туохха? Ол саҕана аҕыс сэттэ онус сыллардаахха Сөрүүн наһаа сүө баайы. маанылар этэ. Бу былыргы халыып. Бу былыргы халыып. Маны эбээ ким эбээ Тамара кытта оҥорбут буолуохтаах халыыбына. Эбээ наһаа үчүгэй эбээлээх этибит Тамара диэн һэ. Дьэ сахалыы баахыла оҥорор этэ, килиэп оҥорор этэ. Онно оһох таһыгар мин баахыла сиэрин турабын маннык эбээм аттыгар. Наһаа үчүгэй. Көрүө ула былыргылар бу. Бу аныгылары көрүнү бу аныгы. Бу былыргы. Дьэ тэҥнээн көрүөххэ эрэ. Тэҥнээн көрүөххэ. Ити баар дьэ. Чэпчэки бит. Хачыгыран. Дьэ били сүүҥэйги таһааран ба сүүҥэйи оймой муслик киһи. Үчүгэй киллэри. Ой, наһаа үчүгэй дисиэххэ. Наташка массыынаҕа бар. Дьэ, кэлиэ. Чэ, олорун. Аны уу кутабыт. Уонна килиэп. Килиэппит иһитэ уа. Э, килиэп иһитэ хо. Ээ, чэ буолуо. Ханнары хатарам. Ой, наһаа үчүгэй, били да олох Мен убайым оҕо сааһа Дьикти, дьикти сайын мин олохпор ааспыта барын дии эн олонно мин доҕорум чуумпу киэһэлэргэ кэтэһэрим эйигин киэҥ өрүс кытылыгар кытылыгар Габышева Екатерина Алексеевна диэн. Быйыл 100 сааһын туолла. Онно анаан кини түөрт сиэннэрин бэйэтэ иитэн таһаарбыта. Улахан кыыһа билэрдэнэн хаалбыта, түөрт оҕо хаалан хааллахта тулаайах, ону бэйэтэ бу эбэбит ииппитэ. Так, бу туох умстаабыл трагический олору. Бу ийэм Быйыл ийэм ийэбэр балтым Сотрудникова Катя диэн кыыс кинигэ таһаарда. Эмээхсин хас хас аон хас буолбут Быйыл 100 ааныллыбыт. Ээ, ырааппыт. 105 аан. Былырыын буолбута. 19 сыллааҕа төрүөх. 1919 сыллааҕа төрүөх. Бу төрөөбүт алааһыгар туга Сиикэй диэн алаас баар үһэ. Онно бу 75 сааһын юбилейын. Ону бу түһээхтээбит. Оо, хотхутунан баты ол тураахтыыллар. Балаҕаны инне балаҕаны эмиэ бутуе баар. 75 сааһын булпут. Ийэм туну кытык кэпсии буолта. Бу Нам биллибит кыах күүстээх эмээхсин эп диэн. Туох Өлөгөй ыһыаҕар 1995 сыллаахха Кыайыы ыһыаҕар бу нам намнар уруккута Муччуку диэн Муччуку нэһилиэгэ диэн эбит. Ону ол ийэм ийэм били эдэр дьон тустар ыһыахтарга чемпионныыр эбит. Уонна мас тардыһар. Аны муҥхаҕа сири аҕана буоллаҕына муҥха аҥаар илээн анньыалларан барар. Эккии уох. Оо, дьэ-дьэ. Онно күүстэрин тиийиэм. Толорор эбит. Уонна дьэ ол аны алдахайдаах балыксыт илин илимнээн балык баҕынан дьоҥҥутан сиэтэн аҕата эмиэ моччу оҕонньор диэн балыксыт оҕонньор эбит. Онно үөһэ ол билин өтөҕө тураахтыыр. Ити мин ийэбин батаммын балсыппаҕабын. Бу күөлбэ балыктыыбын. Ити күөл балыктаах. Аата ким диэни күөлүн аата? Бу да Чөмпө диэн ааттаах Чөмпө. Уонна там туох ийэм тыл өлөгөй ыһаар кэннэ дэ көрдөһөннөр Уһаан ким эбит уола тойон Намҥа идэ барбыттар дьэ эмээхсини. Ийэм кэпсиир этэ. Кырдьык эмээхсин амсайар этэ арыгыны иһэр этэ онно кэпсээбитэ бу кэпсиир этэ наа истээн аайы кэпсиир ол тиийбит ол борооҥҥо тиийбиттэр хайдахха киһи боҕо сүүрүү боҕо ыһыахха өрөгөй ыһыаҕар дьэ ону тиийэн дьэ Эмээхсин уолаана былыр таҥас диэн суоҕа эбит сөп. Ону уола били американскай туох Куул. Куул баар эбит, били саахар куула. Онон били специально тустар таҥас тистибит. Байдоҕор. Былыр таҥас суох буолла. Ол хаартыската баары да? Ол отуйу суох буолла ол. Төрүкүн кэпсээн ийэ ону тустар таҥас ылбыт, тиктибит бэйэтэ алҕа иистэнэ эмээхсин. Ол дэ тус Татаҕаан дьэ тиктэн куул таҥаһынан ыстаан быһаан таҕаан ыһаан бу билиҥҥи ити самбиста таҥасым курдук тиктибит эбит оказывается ол тиийэн дьэ ол ыһыахха тиийэннэр да намнар урукку муччукулар нэһилиэгэ ийэбит туспа олорбуттар онтон дьэ күрэхтии аҕаламмыт ону буолла эмээхсин этэр түөт эр түөт эр киһи Оҕус тириитэ эбит сөп. Былыргы сүүрүллүбүт оҕус тириитэ. Ону буола түүрүттэн эр киһи тутан киирбиттэр. Түөт атаҕыттан хоруй Ол аны була ийэм турар турар эбит сөп. Тустар, тусту кииргэ. Ону дьэ сабан киирбиттэр. Ону дигиэн дьэ чэ диэбиттэрин ол туун дьэ оҕус тириитин аһаллар эбит. Дьэ көрбүтэ да оннук дорога киирит турар. Аяс аан қалғанын саҕайыы. Миэ тула аан қалғанын ийэ хаттайы Не иччигэбитин диир ытыты кэпсиир этэ. Ояс Здоровый Ону били бараан курдаан түстү. Курдаахтан эбит. Онтон бу саманы ким урут ыппыт ол каттар эбит. Олох ытыа охтаах. Курдааманы будуна бу эйэм була Биле сумайыстар курдук да. Аа сумай. Тулама бу дера брат. Бу хомбай. Дера манна дера. Бүрөгөйдө. Аяс, үнүк боллай. Уру кабау бутта. Онтон дьэ манна дьэ бороҕон ыраах буолла. Икки-үс күн дьэ аһаан сиэн дойдуларын дойдуларын нэһииччэ булбуттар. Бэйэҥ хотон. Аны ити Борооҥҥо улаатыы музейга иһиттим. Ийэбэр анааннар туох борооттор туох кыһыл муннук баар эбит. Ээ то кыра муннук айбыт аспыттар. Ону очкахтаах таҥан көрбүт киһи. Аны музейга баар диэтилэр. Габысыбы дибисиэн дягилевие. Бороҕоҥҥо бээтиэр. Бороҕоҥҥо бээтиэр, бээтиэр. Ол бороҕоннор тохто убаастаан, чиэстээн ол биһи баар суох киһибити кэлэн кыйбыт ийэ. Нам, нам тететиеттен нам улуу киин. Былыргы мучукулар диэн. Ол ол кэпсиир этэ Ийэтэ була сиэнэ кыыс дьэ быйыл оҥорон таһаарда. Сотрудникова Екатерина Николаевна диэн билим Бүлүүгэ баар, бэс оҕолоох. Манна туох баар аймахтар иһин барыта бааллар. Кини туһунан иин барда. Ахтыы ахтыы уһуйбут дьоннор эттэ уччугии баар. Онно барытыгар кини оҥотторон маны кинини биэрдибит. Ким ахтыы ахтыы уһуйбут дьоҥҥо аймахтарбыт иһин барытыгар биэрдибит. Кими да матарбатыбыт. Оннук. Онон дьэ бу Торо бу күөчэлэргэ ааманыгы бу таһаарда балтым. Эр дьоҥ иһин баар эбит. Хэмээтин баалар баар кини ойбуттар эбит. Бу күөчэлэргэ бу дьахталларга холобура мин балтым бу аамайгынан оҥордо. Эбээтин туһунан Аны маны батыһаллар ини оскуола оҕолоро игин сиэннэр игин эбээлэрин туһунан суруйан үчүгэй буолуо. Уонна туох дьоно өхтөбүлүөн туох куулу кыбына диэн суол ыйар эмээхсин куулун ыһыктыбакка манан бараан манан барааччы Аллаха ону ону сойбуттар этэ туохтар тойоттор Димини була туга сигиги одохуннары Бачкара Балай Михайлович диэн баар Намҥа Уркуна профкомна үлэлээбит. Тойон киһи. Ол киһиникте дьэ маҥан бахалаах сөп баһилэхпэлээх мин элэ оҕо буолла элээппитигим сылдьыбыт. Онтон ким кэлэрибит? Полотенным кэлэрибит. Былыргы Аликом туотуйун полотенным диэн. Ол киһи кэлэн, ийэмэ кэлэн собо сиэн барар эбит. Башкыр түгээннэ. Мааны баайаннар олоҕо массыына кэлэр. Сиикэйгэ. Ону батыайны көрөппүт оҕолом. Ону өйдөөх хаалпын. Бу балты бу аттыбыт олора Даша диэн эмээхсин эмиэ Ол кэпсиир этэ. Дебдидин ийэм күн бугулун бугутугар мабаан сиппэттэр үһү. Ол курдук биир күн тахыата күн киһи бугулаан 300 бугул турбут эмээхсин. Оттон рекорд буолла. Уонна бурдугу сиэппэнэн баран тыынча 500 баайын оҥорбут. Тугун элбэҕэ. Ону олаҕана ити рекордтары диэн сүтүк хуунан ылбытым буолан хаачый буолуо эбит. Онтон она тетелер бииргэлээбит тетелер де бары кэпсииллэр. Эмээхсин дьэ аллаҕа тутуулаах иһэлиэ. Күүстээх, үрэхтээх иһэлиэ. Гитара ньур бүгүн дии. Дьэрэ ырыат биир ырыата ыллаан иһитинэр эрэ. Дьэрэ. Оруобуна ти. Биир кистэлэҥин кэсээбитигэр ону кэсиибин да. Чэ кэпсээ. Алаҕайдаа туох, ону иитахтына аана ойуна төбөтүн ойуна турара буолуо. Эптиэ. Ону ол сии туохха митэлааһыйа, э туохха олорбуттар, сыҥаахтаах олорбуттар. Э митэлааһы олорбуттар. Ону олохтуна буолаана били хурсук киһи олорбут. Бу аанаха били репрессия түбэспит киһи. Бээ ким диэбиттэрэ. Уу дэ Нахай аатын өйдүүрүм. Ону ол дьукаах олорбуттар. Ийэмнэ, ийэм, ийэм туу дьоннор. Ону биир киһи буоллаҕын дьэ ол киһи кинигэ бөлөөх диэн эмээхсин. Ону хас саастаах буолуо киниэтин киниэтин ойуутун көрөр этим диир. Библиотека бөҕөлөөх ол киһи. Суруксут эбит, суруксут. Ону буоллаҕа ол. Кинигэ ылан көрөр эбит. Балаҕан иһигэр көмүлүөк оһоххобутугар. Оттон биирдэ биир аттаах киһи кэлбит. Ону быстро эбит. Балаҕан иһигэр ону кэпсэппиттэр. Эмээхсин дьэ һин улахан эбит улаата эпти. Өйдүүр. Миэхэ кэпсиир буолла. Ону ол быстро истибит. Дьоно киһибитин туттулар диэбит. Бай Оказывается, кими Уюнский туппуттар эбит. Мне бу киинени барын кистиэхэ диэбит. Кыһын тымныы таһырдьа хаардаах эбит. Ону эмээхсин ол көмүлү өйүнэн туран көрбүт. Ону онно киинени баран хомуйан бутта бұны дабуй буолар. Маны олбут. Түөрт түөрт тимирдээх дьаһах куппуттар. Сундук былыргы мас дьаһакка. Уонна икки өттүттэн тутаннар Тыаҕа. балаантан тахаммаппыттар. Оттон балай да буоламман кэлбиттэр. Онтон ийэм оҕотоҕо утуйбатах, кинигэ кинигэлэрин аайы кинигэ уһун иллэҥ буолар. Онтон чүмэчи уотугар кэпсэппиттэр. Онтон ол киһи түүннэрэ барбыт. Онтон аайы хонон бараннар хаһаардылар айанна кэлбиттэр. Кэлэннэр ол сусуду ылан барбыт. Тутан. Оны эмээхсин этэ дии, эгиллибэтээ диир ол алааска. Онтон өлдөктүй. Кимэ диэн киһи Ол бу таана ол билэр, мисэбэкэ билибит. Ону улааны ол дьаһахтаах кинигэни билигин ойууга сытар. Ду кими көгэ тимирбит тимирбит тарбахтаахтар ол ойуур ойуурга таарын кистээбиттэрэ билигин ханна эрэ сытар. Отустага тиийдаай. Бүтүбүт уол. Мас дьаһахтаах. Былыргы. Былыргы бээ буллаач. Сайылык өйдүн Ох этикиэҕэ саханан кисчаный Дьиэрэкэй көрбүтүн О, уйдара, уйдара, дайдара Саханарын кисчана Килбик, килбик бэйэтэ Дьиэрэкэйэ кэлэкин О, уйдара, уйдара, дайдара Саханарын кисчана Килбик, килбик бэйэтэ Дьиэрэкэйэ кэлэтин Арай маннык күөрэгэй Кэсалгына кэрүү Арай маннык киитабый Үҥкүлүлэ буолалуу О, уйдара, уйдара, дайдара Саканнарын кыстяна Билбик килбик бэйэтэ Дьэрэкэйэ кэлэтэ Уйдара, уйдара, дайдара Саханарын кыстяна Килбик килбик бэйэтэ Дьэрэкэйэ кэлэтин Александр, олох басыгын ду-ду-ду-ду тыатан лаанте. Это ханна берин кини? Хаха. Ансамбльга ин онньу жубутун да. Э, да? Ой, да, чуйте. Гитаралаах барар этэ. Дьэ, хо, өссө үс ыран ылдыгын ноҕо. Оһуобай дьэ, убай. Ой, Да, ол гитара. Итиннэ олох убайбыт иннэ биһигэлэр аһаатахпытын иннэ былааһылабыт. Бары инник дьанабыт. Кыска түстү, сирбин симэн, кыска түстэн, тараҕайбан, кырсаматан, карыган, Сабылынна алаас ийэ Карим түһүү Тирбин симэн Кыска түстэ Карагайбар Карагайбар Сахам сири Нарын хара Сахам сири Кэлэ кэлэ Эйрата түүн Күн айан Сахам сири Кэлгэлэ Харим түүн Сирбин симэн Кыска түстэ Тарагайбар Тарагайбар Люди встречаются, влюбляются, женятся. Мне не везет в этом просто так беда. Вот наконец-то я вчера вечером встретил девушку. Там, где можно гудять и стучать поезда. В свой вагон вошла она, улыбнулась из окна. Поезд тронулся, я шли, лишь рукой помахал вертолет. Волосы светлые, косы сплетенные, а в глаза Небо бездонного, тени улыбки весна. Стройная, милая, очень красивая девушка. Былыргы олу. Ким оҕорбута биллибэт да. Мы буолаана ким бэккисе буолта бүтүр дин оҕонньор оҥорбута туох өдьүүбүнэ оҥорбута лаха мосу ма хаантабаки Хас сыллаахха буолуой быһа Уу ааттаай аяс топлуобут Бу ийэтэ маны суутан атылахын атылараха хаччыын диэт. Былыргын ылаллар диэт. Ону идея вот ийэм хайдах барбыт анаада дьыл барбытынан бутураахтыыр. Төһөҕө хас сыллаахха бараахтаабыт? Улахан идемон диин хоох ха. Хас сыллаахха барбыта? Аа, где хаска тоҕуон инни баа Окински курбутум. Тоҕуон хаска да. Бу кини о ыскамайкаҕа тем ыскамайкаҕа. Аа, бу кими кими о оонньор оҥорбута. Ээ. Маннааҕы торуой оонньоро да. Аа, торуой оонньоро. Та ийэм остуол остуол турар дии. Ээ, ото тоҕо бараҕын бистин те. Суурната ийэм турар дии. Улуутта. Ити кырабай остуолу Тугуна музейге беттим. Какастым болду. Музейге. Такыды. Адаҕай мас э исене мого. Тоба бучуттары буман турагым сахылгыттырын барды кимин таганнары. Топпа эте бести дүттүрмеге. Кимене Оны икте. Сөп. Буду маан така. Ээ, не түһэр. Хотон ла. Мама, ем кеме буланы мана эгитен алажы оңор Şey баһырын Сибиэһэй туохте. Буойунтан Тараҕай Бэстэн аны Сэргэлээххэ кэлэн, Торуой биир ытык кырдьаҕастарыгар 60 сыл бииргэ олорбут Ольга Яковлевна уонна Роман Романович Слепцовтарга ыалдьыттыы кэллибит. Мин төрдө 937 сыллаахха Торуой Хомустаахха Хатас диэн дэриэбинэ төрөөбүтүм. Хатыҥнаах диэн сайылыкка. Билигин ол сайылык ким да олорбут, урут пиэрмэ бөҕө олорор. Билигин инчитэх олорор. Сэттэ оҕолоохпут, төрөппүт бары улааттылар ыал оҕо. Хос сиэннээхпит, хос бабушкабыт. Сиэним буолла хас эбитим. Саха да баар, нуучча да баар. Тундра да баар, барыта баар. Сиэним буолуна. Бэйэ дояркалаабытым, биирэ да көрбүппүт. Ээ, ол иннинэ 15 сааспар Төбүлэх төрдүгэр субай сүөһү көрбүт. 15 саастаахпыт үлэлээбитим. Уонна ыал бастакы оҕото буоламмын, куосунаспын иһин барытын бэйэм. Мамам ыарыһах буолан, хасыан да эрдэ туран хотоммун көрөн оскуолаҕа барар этим. Онтон күнүс кэлэн баран эмиэ хотоммун көрөбүн. Аҕам буолан сылгыһыттыы сарсыарда барабыт киэһэ биирдэ кэлэн. Инньэ миэхэ саахпын эрэ убаан биэрэр. Ол да иккиэ куолаан аҕабын. Аны аҕабын муус ыы кыайан успейдаан ылбат, ону наам муус көйөр сиибин. Улахан сир буоламмын алта оҕоно көрөн-истэн биэбэйдээх аһатан улаатыннартаабыт. Онтон дьэ 15-тээхтэр үөрэммэттэр диэбиттэрэ мин ураа хаһытаатым. Аҕай икки хоноот таннары киһи төбүлэх төрдө диэчитэ учаастакка эттилэр. 15-тээхпэ Онно баран субай көрүстүм. Дьэ оттон онто сүрэхтэнэ үлэлээн бар. Ньирэй да көрбүтүм. Ол иннинэ булан Намҥа олорон пиэкэрдээбитим. Бастаан туохха горячайга турбутум. Онтон кондитерскайга көһөрбүттэринэ булочка, торт деген барыта доҕорор этим. Дьэ онтон салҕана от райпо диэн баара. Онно үлэлээн пиэкэрдээбитим үһү Намҥа. Онтон Торуойга кэлэн эмиэ пиэкэрдээбитим. Бэкээринэҕэ. Онтон кэликилдээх холкуоска отоото холкуос дьаһаат. Онно дояркаларга дээр аата иһин хомуо дьабата доярка ытыырамы холкуоска киирэх. Хаты куһаҕатта диэтик. Пиэкэрдии дьаҥы. Ол кэнэ ньирэй көрө диэтин. Тип куһаҕата оҕоллула. Боҕоннор аҕа сыллаах онно күмпүөннээн аҕа сыллаахха. Онно буоллаҕына түөрт тыраахтар мас биэртэрэ уонна биир миэбэли биэртэрэ. Күмпүөннээбитигэр суох. Сепарде диэн аат эт уоти иһит уурар. Ээ, сербан. Диэн миэбэлэ биэрдэр. Отоҕун оннук үтэ баар этэ. Иккиэн да колхозка үлэлээн оҕолорбутун. Хата оҕолорбут утайдахтара ийэ суохтар. Дьаһала кэнники аһылла дьаһары абыраммыппыт. Уонна тараҕай бэскэ олорбуппут. Ити билигин баар туохха учаастак кэнники интернакка илиибуттар оҕолору ыраах диэннэр ити куоталааҕы ити суурабыт аҕа түппүөннаагын ураадыгаты от Аҕаланнаха түппүөннээбитим буотта Доярка ньирэй көрөр. Тас оскуола. Сыл аайы оннук кыра-кыралаан тутуу оҥорбута буолабыт. Бу тугуй бу? Бу летний кухня. Бу. А бу тимир бочка буолана бу. Били эппитим килиэп тоҕорор оһохтоох. Вообще билин да буһараҕын. Аха, бу манна бу полканы уурабын. Уонна манна үөһэ аллара Духовка алта халыып батар. Манна халадьыас буһарабыт, манна килиэп буһарабыт, манна миин буһарабыт. Уот бардаҕына. Этэ. Мантан билиим Дьэрэ көрүөххэ эрэ. Уже летний кухня буолда. Аха бу щебень туттубут. Бу интернетке көрөммүн оһох оҥордум. Бай, бэйэн да. Смотри. Бастаан остуолбатын эрэ турбутун, оттон бу холумтарын оҥорбутум. Манна көрөн бараммын маннык оһох оҥостум. Бу оһоҕо турнахына холобура Дьэрэ. плитка. Ой, наһаа үчүгэйдии. Просто плитка оһох. Чаанньык өрүөхпүт, миин өрүөхпүт. Маны астым даҕаны. Манна буллаҕына. Казан. Ээ, бэйэтэ бу турар Аа, бу дии. казанын ытыалаһан аҕалан киниэхэ хэптээн бу тимир быстараммын. Онтон мин манна массааһылыыбын. Уонна манна шашлык буһарар оҥоробут. Тахсар балык иин үөлэбин игит. Уонна сүүйэһэ бу манан вообще коптильнялыахпын баҕарабын Балыктары халбаһалары ян кимилэргин. Наһаа уус эбиккин баттаа. Хас кирпииччэ барда манна бу тохтурда? Олус кыра барда. Бу икки блоктаах этим сеп. Онтон бара бардыгыт. Бастаан хоспох этэ бу. Бу таҥас ыйыыр диэн оҥотторбутум. Не киирэҕин онно манна аһыыбыт. Бу хоспох буолла дии. Бу хоспох тугар бу мантыкаты туһанна. Дьэ, боруота аһыллар. Бу Ити баар, биирдэ аһан бистэ. Аха. Сабабыт. Дьэ үөрэнэ үөрэнэр була. Санааҕа ылларбакка, ааспыты аахсыбакка, хом санааны туппакка олорорго үөрэниэ. Астыгар күн сырдыгын, асааһарый кэрэтин, сүрэххэр иҥэрин үөрүүнэн эр сылдьахха. Чугас аймахпар дьоҥҥор, истиҥ атас доҕоргор, Эри сылаас мичээргин бэлэхтииргин умнума. Олох биирдэ бэриллэр, дьоллоох кэрэ түгэнин, бэйэҥ туллааҕар сыдьаайан, кэскиллээх олоҕу түстэ. Дьэ, кыайыны уһансыбыт ким домнуллубат, туох домнуллубат диэн сэрии бэтэрээннэригэр, сэрии хонуутугар охтубут дьонноругар бу бэртээхэй үчүгэй баай ыстыалла оҥорбуттар эбит. Бу ааттара барыта суруллан 1945 суруктаах Кыайыыны өрөгөйдүү турал саллааттар чочуйан оҥорбуттар. Бэтэрээннэр испииһэктэрэ Сөп, манна биһиги көрөбүт, ким домнуллубат, туох домнуллубат испииһэккэ. Сэриигэ баран баран төннүбэтэх дьоннор ааттара уоллар уһуллан турар. Сэриигэ баран баран кыайан кыайыыны аҕалбыт саллааттар, бэтэрээннэр ааттара уһуллан турар уонна трудовой фроҥҥа манна үлэлии хаалбыт, кыайыы иһин үлэлии хаалбыт дьон испииһэктэрэ эмиэ барыта тобус-толору уһуллан турар. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Бу Торо Хомустаах музейа нэһилиэк историятын көрдөрөр музей. Бу булланна 2018 сылтан нэһилиэк балансатыгар административнай балансатыгар киирэн турар. Ол иннинэ буллаҕына оскуола балансатыгар оскуола музейа Бу музей бастаан төрүттэнэн иннинэ музей хаһан баара туохтан эрэ олоҕуран тэриллэр буоллаҕа дии. Ол курдук 1963 сыллаахтан Евсей Павлович Сивцев историк уонна директор. Кини буоллаҕына ол кэмнэргэ оҕолорго Юность летопыт диэн кружок арыйбыт эбит. Уонна онно ахтыылары тэлгэ хомуйтара, хаартыскалары хомуйтара уонна нэһилиэккэ дьонноругар баар былыргы маллары-саллары туох историческай суолталаах тэриллэрин барытын бу музейга туохха бастаан оскуолаҕа маннык история кылааһыгар мунньаллар эбит. Онтон сыл аайы элбээн-элбээн иһэн дьэ бу материал элбээбитигэр бу олохтоохтор бу биһи нэһилиэкпитигэр музей тэриллиэн тутуллуон наада эбит диэннэр 1985 сыллаахтан музейы тутаннар бу музей аллараа бөһүөлэккэ арыллыбыт. Онтон ыла дьэ бу музейга үксүн оскуола учууталлара үлэлээбиттэр эбит. Билигин даҕаны биһи эмиэ бу туох Готовцев Иннокентий Никитич бастаан бу музей тугун дьиэтин туттарбыт. Онтон дьэ бу Афанасий Авсентьевич Осипов була ол хаҕына кырдьаҕастар бэтэрээннэрин сэбиэтэ, онно дьэ кырдьаҕастар сэбиэттэринэн кинилэр материал хомуйаннар биэһинчэ хаартыскалаах хаттыылары бу нэһилиэк музейыгар туттарбыттар эбит. Онтон дьэ Мария Алексеевна, Ирина Васильевна, Иван Дмитриевич, Дарья Семеновна, Мария Дмитриевна уонна Матрена Гаврильевна, Дмитрий Евсеевич буоланнар бу музейы дьэ сүрүннээн үлэлэрин аҕалаабыттара. Бу музей, музей иһинэн түөрт салаа баар. Бастакытынан бу оскуола историятын көрдөрөр сала. Манна буллаҕына биһи дьэ бу имин оскуола аан бастаан хайдах тутуллубуту, хайдах историялара бардын бу көрдөрөр экспонаттар уонна бу хаартыскалар тураллар. Манна буллаҕына аан бастакынан билэрбит курдук оскуоланы Бартыһаан Дьөгүөрэп үүнэр сиригэр тыынча 31 сыллаахха 1931 сыллаахха саҕалаан туттарбыта. Гаврил Васильевич Егоров, Бартыһаан Дьөгүөрэп көҕүлээһининэн бу иккис курустаахха бастакы оскуола бу 1931 сыллаахха тутуллубут. Үүнэр сиргэ. Онтон бу кэнники Хатас бу билиҥҥи турар нэһилиэккэ көһөн кэлбитэ. Онтон оскуола маҥнайгы учууталынан Кривошапкин Иннокентий Ильич үлэлээбит. Онтон бу оскуола буоллаҕына үксүн туох хайысхаларынан үлэлээбит фольклор уонна улахан үчүгэй мастерской тутуллубут эстетическэй халааннаах онтон фермерскэй буолбута онтон билигин буоллаҕына агрооскуола буолан турар үлэлии ханныгы дьаллар быйыл эһиил тыһыынча 2 201 сыллаахха оскуола тобулун сааһын туолар юбилейный датата буолар. Так, уонна бу оскуолаҕа өр сылларга директорынан үлэлээбит Сивцев Евсей Павлович тылынан кини элбэх оскуолаҕа бу нэһилиэккэ элбэх үлэлэри ыыппыта. Онон бу киниэхэ тыһыынча 2007 сыллаахха бу оскуолаҕа үлэлээбит оскуолатыгар Саха Республикатын президена Вячеслав Штыров урааҕынан бу оскуолаҕа кини аата иҥэриллибитэ. Манна оттон биһиэхэ бу бааллар оскуолалар историяларын туһунан уонна учууталлар, үлэлээбит учууталлар ахтыылара, выпускниктар альбомнара сыл аайы маннык чиҥэтиллэн элбээн иһэллэр. Уонна бу Аан бастакы паарта бу, маҥнайгы паарта 1931 сыллаах экспонат буолан турар. Оннуттан бу ол хаҕынааҕы көлүөнэлэр оҕолоро октябренок, пионер, комсомол буолбут туох да бэлиэлэрэ бу тураллар. Пионерскай. Уонна бу стенкаҕа дьэ оскуола аһыллыаҕыттан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы бу выпускниктар бүтэрбит выпускниктар хаартыскалара ыйанан турар уонна бу манна альбомнар бааллар. Иккис раздел диэн бу биһиэхэ өбүгэлэрбит тутта сылдьар маллара-саллара диэн буолар. Ону бу хомулуу тэрил маллартан бу былыргы тутта сылдьыбыт чороонноро, иһиттэрэ, хомустара барыта бу дьиэ тэриллэрэ, бу таҥастара-хаптара уонна оттон бу музейга туттарбыт былыргы таҥара иконалара, хаччылара ити барыта урут-уруккаттан хомулла сылдьыбыт экспонаттар эбит. 1632 сыллаахха нуучча таһааҕа Пикетов, Петр Пикетов ааттастаан бу Нам улууһугар бу биһиги торо хомустаах сиригэр сиригэр туох бастакы Дьокуускай куорат остуруогун туттарбыт. Ол буоллаҕына бастаан нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ Мыымах кинээс сирдэрэ эбит. Бу кулун тутар, ары, атыыр тириитэ уонна Чымаатай диэн сирдэр. Онтон нууччалар кэлэн бараннар бу сир көйдөөбүттэр бу Мыымах кинээстэр. Ону кинээс буоллаҕына кинилэргэ ат тириитин хаҕа миэстэни биэрбит эбит сөп. Ону булан нууччалар дьэ өйдөөх дьоннор барыта маннык бүө курдук сыыйа тырыта тыытаннар баайан-баайан халҕаан-халҕааннар улахан баҕайы маннык сири ылбыттар эбит. Уонна дьэ ол сирдэригэр кинилэр бастакы Дьокуускай куорат остуруогун туппуттар. Ону бу Старый город диэн бу биһи макет оҥорон хайатыт бу буоллаҕына историческай суолталаах докумуоннартан олоҕуран онно суруллубут туохтартан көрөммүт бэйэбит бастаан бастакы ойуутун оҥорбут эбит Терентий Замятин кини эмиэ манна элбэхтик үлэлэспит ону дьэ ампаартаах дьиэлэрдээх уонна хамначчыттар хаайыылаахтар олорор дьиэлэр кыракый дьиэлэр туппуттар эбит буллана арыы хаптайар печать. Баар эбит наһаа. Манан арыыга ити бэчээтэ хаалан хаалан бэчээтэ хаалан хаалар бэчээттээннэр оҥороллор. Уну бу ыйааһыннар иин бааллар, бу аллара өттүгэр эмиэ бу олох былыргы эрбии бар, бу сиэрбэ, былыргы эрбии. Музейга сылдьыбытым да маннык эрбиини көрөр иликпин. Дьэ бу улахан суон тугу суулларар эрбии турар ээ. Көрөр дьэ маннык тугу көрөр иликпин бу ат киэргэлин. Бу буллаҕына эмиэ былыр-былыргаттан биһис өбүгэлэрбит хаамый угаастыы ытыктыыр тэриллэр туохтара ат тэриллэрэ ат атынан ол хаҕана техника иин суох наар атынан сылдьаллар ол иһин кинилэр дьэ бу аттарын симэхтэри туттар тэриллэри барытын таҥас эбит барыта хайырчаллар эбит Аны туран көр бу бу ньууччалартан киирбит туох буолла ньууччалар киэн хаалбыт туох хайдах ат арыы тугаатаны чөлү оҕустуохтаах ааха ньууччалар оҕус олох былыргы үрүҥ көмүс маннык туохтаах ат туга баар диэбиттэрин тулары булан эмиэ хүтэх бу кэнники оҥорбуттар дии үтүгүннэрэн оҥорбуттар биэрбиттэр Онуттан бу булт тэрилэ тыа иһириэ дьонноруттан бултаан-алтаан аһаан олордохторо дии тыаттан уонна буллаана сэрии саҕана дьэ бу кинилэр олох дьону хоргуйууттан быһааннар бултаан алтааннар дьоннорун өлөр сэрии кэми ыар кэмнэригэр быһаабыт дьоннор туулара Бу буоллаҕына эмиэ дьэ нэһилиэкпит дьонноро бэйэлэрэ өбүгэлэрин иһиттэн хомустарын бу музейга туттардар. Бу буоллаҕына талкы биһи бээһэ Габышев Александр биһи ийэтэ биэрбит. Били күүстээх бабушка. Кыра дьэ кылаан да биэрэр. Бу эмиэ сороҕу күннэ таһыччы. Суоруна чааһа бытар. Былыргы сэрии саҕана ким Сталин эппит тыл туохтаах 46 сыллаах пластинкалар. Маны эмиэ бу бэйэбит олохтоохторбут музейга туттарбыттара. Урут бу суллар мыраан иин диэн бу мыраан баар ол иһин били уу кэлиитигэр дэлби суураллан түһэн хаалар эбит. Ол онтон дьэ бу оҕолор дьоннор курдук маннык уҥуохтары булан Маама наһыытын, носорог киэнин, бу сототун, хороҕун Нам музейыгар эмиэ туттарбыттар эбит. Маама наһыыта. Манан оҥороллор дии. Бу носорог дьэ. Уну музейбит саамай туохтур бу хаартыскалары былыргы туохтарын барытын бу биһиэхэ олохтоох киһибит Перевалов Василий. Кини кэннэ Алексей Васильевич, бу кини фотоаппараттара. Артемьев Николай Матвеевич диэн бу Нам улууһугар киһи нэһилиэктэн бастакы учуонай киһи. Туох кыра омуктар тылларын үөрэтэр. Бэйэтэ туохтар доктор филологических наук, профессор, туохха сан үөрэҕин бүтэрэн баран Санкт-Петербурга баран онно олорон эрэ олоҕун тиһэх күнүгэр дылы үлэлээх ханна маастар Габышев Николай Петрович Габышев диэн ааттыыллар эбит. Кини буллаҕынаттан салайар үлэҕэ үлэлээн кэлбитэ, уонна бэйэтэ эмиэ тустуук, тустуугунан дьарыгынан маастар буолан бу биһи нэһилиэктэн бастакы маастар үүнэн таххыбыта. Билигин кинилэр сыдьааннара, хос сиэннэрэ эмиэ бэйэлэрэ үрдүк ситиһиилээх. Үөдэйгэ баар Габышевтарга наһаа майгынныыллар. Ону кытта сыһыаннаахтар. Саха сирэ киэн туттар киһитэ. Кини эмиэ бу төрүччүлэрэ, төрдүлэрэ маннааҕы торуойдар ийэтэ. Оннуттан бэйэлэрэ күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы оҕолоро, кэргэнэ, сиэннэрэ кэлэ сылдьаннар бу эһээлэрин туһунан дьэ туох көрөллөр, истэллэр, кини төрөөбүт дойдута диэннэр. Ону бу маннык туохтары киэҥ улахан биллэр дьоннорбутун биһиги ыччаттарбыт, сиэннэрбит, оҕолорбут билиэхтээхтэр. Уонна бу манна биһиэхэ бу тэрилтэлэрбит хас сыллаахтан саҕаланан бу кимнээх үлэлээбиттэрэ барыта бу сырдатыллан турар. Митээ Бааһа диэн баар. Феоктистовтар туохтара. сирдэр эбит. Бу Ньургун Тимофеев дьонун сирэ. Онно буллана дьэ бу маннык улахан мельница баар эбит, үктэл мельница диэн. Бу маны маны сүөһүлэр ынахтар сүөһүлэр таһаараннар бу иккилии үстүү сүөһүлэр таһаараннар маны хаамтараллар эбит. Ол хаамтартахтарына бу Эргитэр. Эргийэр. Ону буллаҕына бурдук сиэмэ, сиэмэ мэһийэллэр эбит. Ону Уус Алдантан тиийэ урдуруккаттан кэлэннэр манна дьэ сиэмэлэрин бурдук ылаллар эбит. Билин даҕаны бу миинисэ баар. Ону буллаҕына сыл аайы били маннык аһаҕас халлааҥҥа турар. Инигинэн хаар, ардах түһэн тэби маннык били маһа эмэҕирэн турар эбит. Ону буллаҕына дьигинэн оттон бурдук үрдүнэн бурдук хаптарыахпытын баҕарбыппыт. Навес курдук. Ааха. Били экспонат була былыргы. Ону буллаҕына Дмитрий Васильевич эппитэ, мин инник диэн этэн турар эппитин Тимофеевка ону була баһаалыста олохтуутунан биһи бэйэбит хайыырбыт диэн. Ону хомойуох иһин уже туран хааллаҕа. Ону били хайдах туох состояниелаах турар эбитэ сыл аайы хайаан Саамай сүрүн салаабыт туохпут буолана бу Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриитигэр кыттыылаахтарыгар аналлаах. Быйыл Кыайыы 75 сылыгар биһи нэһилиэк сүгүрүйүү уонна үйэтитии сылынан бэриллибитэ. Инньэ гынан биһиэхэ дьэ билигин бу улахан үлэлэр, хамнастар бардылар. Билигин даҕаны сыл бүтүөр дылы өссө даҕаны үлэлэр ыытыллыахтара. Аҕа дойду улуу иһэригэр бу биһи нэһилиэктэн 120 киһи ыҥырыллан барбыт. Олортон 97 киһитэ уоттаах сэриигэ сылдьыбыт уонна 23 киһини трудовой фроҥҥа ыыппыттар эбит. Манна үксүлэрэ хаартыскалара баар, оттон сураҕа суох сүппүт 23 киһи дьоннорбутун билигин даҕаны интернеккэ хасыһан, дьонноруттан, аймахтарыттан ыйыталаһан хомуйса сылдьабыт. Уоннаттан сыл аайы хаартыскалара көстөн иһэр. Кинилэр дьоннор улахан таата буоланнар дьон этэр көлүөнэ барыта маннык төрүттэрин хасыһаннар булаттаан эрэллэр. Торуй Хомустаах сиригэр үс колхоз баар эбит. Хатас, Буойун уонна Үллэр. Ол онно дьэ үлэлээбит дьоннорбут, үлэлээбит дьоннорбут бэйэбит бу туох оҥордубут. Бу кыайыы бу нэһилиэк 65 сылыгар анаан кинигэ таһаартарбыта Мария Алексеевна барыта кыайыы туһугар диэн. Уонна сэрии кэнниттэн кэлэн олохсуйбут дьоннорбут тустарынан эмиэ. Уонна биһиэхэ манна сэрии саҕана Чурапчыттан көһөн кэлэннэр, били хоту бараннар төннөн кэлиилэригэр манна биһиэхэ үүнэр холкуоска тохтоон ааспыттар эбит. Олортон олору кытта биһи сибээстэһэбит кинилэр нэһилиэктэрин кытта. Уонна буоллаҕына бу бэйэлэрэ хаалбыт олохсуйбут ыаллар хааллар. Кинилэр сиэннэрэ, оҕолоро бары манна эмиэ олохсуйан олороллор. Николай Данилович Протопопов Кылгас Ньукулай Кини оҥорбут, уһаммыт туохтара диэххэ ыскааптара, маллара-саллара бу туппут дьиэтэ, бэйэтэ олорбут дьиэтэ Кыракый оҕо ыскааба. Аны манна интэриэһинэйэ диэн бу ыскаапка буоллаҕына үөһэ өттүгэр бу ыскаап диэн суруллубут 1928 сыллаахха оҥоһуллубут диэн. Ону туран буоллаҕына үөһэ өттүгэр бу арааһа инициалы суруйбут быһыылаах дии. Второй Хомустаах школатын территориятыгар киирдибит. Так, тула өттө барыта тимир оградынан төгүрүтүллүбүт. Аны туран бу киирдэххэ улахан баҕайы туох диэххэ эбит территорияҕа фонтан онно баар эбит. Билии кыһата диэн бу паарта оҥорон баран үөһэ кинигэлээх эбит. Дьэ уопсайынан Наһаа да үчүгдүк бу туохтаабыттар эбит, дьаһаммыттар. Оскуолабыт олох бу бүгүн күҥҥэ олох туохха барбатах курдуктар. Каникулга барбакка билигин бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии турар курдук. Наһаа үчүгэй. Маныттан бу оскуоланы мин анаан-минээн туһунан кэлэммин ис өттүн учууталлары кытта алтыһан кэпсэтэн устуоҕум. Ээ, бу барыта олох тротуар, таас тротуарынан хаамаллар эбит оҕолор. Агро школа буолан оттон тула өттүгэр барыта сибэкки уонна хаппыыста, оҕуруот аһын олордубуттар. Олох үчүгэй баатык көрөллөр эбит. Хаппыт-иппит, сууллубут диэн олох суох, барыта этэҥҥэ тураллар. Дьэ уонна бу карета. Уонна выпускниктар бу бары түмсэн оҥорбут беседкалара турар. Школьный двор и смех подружек Самый чистый, самый звонкий И бегут по теплым лужам Босоногие девчонки И уже других качают Наши школьные качели Школа, школа, я скучаю Как мы быстро повзрослели Дьэрэ. Болобурата. Бу мин арыйабын да. Арый. Холобурата бу. Бу мантан ыламмыт. Аны манна үөһэ таҕыстахха. Таҕыстахха. Сөп, биһи бу дьэ Махсымаптар дьиэ кэргэн хотоннорун көрө сылдьабыт. Бэт дьикти. Ону инниттэн уонна кэнниттэн эрэ хыбыргын оҥорбуттар. Аны бу от киллэрэргэ бу үөһэттэ. Бу курдук. Аха. Маны маннык Арыйа. Арыйбыт даҕаны. От, от ыламмын угаа биһэбин, ынахтар иннэ тоһуйан кэтэһэн аҕай турар буолаллар, үөрэллэр, көтөллөр аҕай. Сразу туохтарыгар түһэр. Сразу астарыгар, харыдаларыгар түһэр. Отторо. Сөп, сөп. Бэрт бөҕө. Бу маннык икки өттүнэн баар. Анараа өттүнэн эмиэ. Анараа өттүнэн эмиэ баар. Хас сүһэлээхин Елена? Сүөһүм буллаҕына 12 төбө. Бу сыбыырга табыгастаах буоларын курдук бу курдук туппута рационализатор һааска. Иһирдьэ киирэн көрүөххэ эрэ дьэ. Иһирдьэ киирэн көрүөхпүн сөп. Билигин буллаҕына быйыл икки ынах төрөөтө. Уонна биир кытарах. Ити ньирэйдэрбит тураллар. Ээ, бу курдук. Тыый, наһаа интэриэһинэй. Аны туран бу үөһэттэн эмиэ туох эбит баттах бу сырдык. Үөһэттэн уонна сырдык тоҕо дьиркин кини итиннэ өссө атын задумкалардаах этэ. Онтукайын буолна билигин пока ситэ киллэрбэккэ сылдьар. Да, ото кыһын мантайбыт хайдах буолар? Олох туохта буолбат. Маннык же сып-сырдык маннык же турар. Аха. Олох туох да муус да буолбат, тымныы да киирбэт. Ээ, ото бу хас хос тугуй да бу? Икки боллара икки хос. Икки хос, онно маннык кыстыгыт. Кыстыыбыт. Туох да буолбат. Ээ, наһаа интэриэһинэй дии Аны туран бу. Ол землянка курдук. Дьэ көр. Бу манна буллаҕына бу ынахтары иһин туохтуургаттан үчүгэй диибин. Тоҕо биир ынахтарга хайыга бу быанага төҥкөйөҕүн буллаа. Төҥкөйөҕүн. Уйулан баран маннык баайан баран хайыгын онно бу ыраастаан маннык. Бу дьэ бу бу били маарыҥы от угар туохпут бу. Бу манта кэлэн туохтарыгар күкүрдэригэр бу кэлэн түһэр. Вот как-то так. Тилинэ бу хатын туохтаах ти. Хотон аата хотун оттон кыратык. Отто хааска уруккаттан даҕаны оннук этэ дии. Рационализатор тоҕо диэтэргин били Уру кини камина, кини дьикти баайы оһоҕо, барыта олох атын. Аны тон өсө бу туох эрэ буолбакка туох диэххэ сөбүй? Гарааһыгар Ураты диэ. ураты. Гарааһыгар эмиэ атын тугу эрэ токуйд. Аны Һааскабыт гарааһыгар кэллибит. Аны эмиэ бэйэтэ дьиктилээх үһү. Бу диэки ол өттүттэн баран устуохха эбит Ээ, бу оттон туох диэххэ сөбүй? Билигин аныгыга маннык бэйэтэ аһыллар туох баар этэй? Гаражтар бааллар син. Билигиҥҥи үйэҕиттэн маннык кэлбит. Ону ол гынан баран Бу буллаана 2000 хас үс түөрт туһуллаахха буолар буллаа. Оччолорго маннык биһиги телевизорга эрэ көрөр этибит. Били омук дойдуларыгар. Били гаражтара бэйэлэрэ үөһэнэн арыыллар, ортонон арыллар диэн. Ону көрөн оттон барахсан арааһа ымсыыраахтаабыта буолуо. Ылан баран дьэ ол толкуйга түһэн бу бэйэтэ гараж массыыналанан иннээн баран гараж туттабын диэн баран дьэ бу маннык арыллардаах оҥордо. Онтукайын чэ билигин арыйа дьэ. Көрдөрүө. Арыйан эрэр. Барыта бу механическай, конечно, пульт диэн буотах. Бу маннык арыллар. Ээ, бүттүбүт. Хобу курдук. Маннык арыллар, массыыната кэллэ да киирэр. Били аан-аан курдук буолбатах дии, атын дии. Аан-аан курдук буолбатах. Мантыйбыт буоллаҕына дьэ бу сыаптаах сыаба маннык кэлэр дьэрэ хааска кэлэр аны хабабыт дьэ мантыйбытын бэс ис өттүттэн хаба көрдөр эрэ О, бүттэ. Хабыллан хааллааммыт. Сөп билигин бу биһиги ханна бараары турабытый Наташа? Хатас айаҕар. Хатас айаҕар. Хатас айаҕар Сардаана үүнэр сиригэр онно. Сардаана үүнэр хочотугар барабыт. Хааскабытынан. Таптыыбын кылгас сайыннар, Тыйыс төрөбүт дойдубут, Көмүс үтүгэй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Көмүс үтүгэй быйаҥнаах, Күөх сирэм самал уйгутун. Сипсийэр сугун аргыстаах, Тулалыыр бу кэритиэбин, Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Сүрэҕи сүүйэр алыптаах, Сахам сирин таптыыбын. Билэҕиэн кыыс курдук кэрэҕиэн, Сардана сандарар сибэкки. Бунамын мин аммам үрэҕин, Кытылын таптыырда эбиккин. Эйиэхэ сарсыарда Махтал тылларын тиэрдиэхпин баҕарабын Сивцева Надежда Ивановнаҕа, Олесова Наталья Николаевнаҕа уонна киинэҕэ уһуллубут нэһилиэк олохтоох дьонугар.